للعلم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun wa 'ala al-muridi ay yajtahida fi hifdhi qalbihi min al-wasawisi wal afati wal khawatir radiyah wal yuqim 'ala babi qalbihi hajiman min al-muraqabati yamna'uha min ad-dukhuli ilayhi fa innaha in dakhalathu afsadathu wa ya'suru ba'da dhalika ikhrajuha minhu. وليبالغ في تنقية قلبه الذي هو موضع نظر ربه من الميل إلى شهوات الدنيا ومن الحقد ومن الغل والغش لأحد من المسلمين ومن الظن السوء بأحد منهم وليكن ناصحا لهم رحيما بهم مشفقا عليهم معتقدا الخير فيهم ويحب لهم ما يحب لنفسه من الخير ويكره لهم ما يكره لنفسه من الشر. ولتعلم أيها المريد أن للقلب معاصي هي أفحش وأقبح وأخبث من المعاصي الجوارح ولا يصلح القلب لنزول معرفة الله ومحبته تعالى إلا بعد التخلي عنها والتخلص منها. فمن أفحشها الكبر والرياء والحسد. فالكبر يدل من صاحبه على غاية الحماقة ونهاية الجهالة والغباوة. وكيف يليق التكبر ممن يعلم أنه مخلوق من نطفة مذرة وعلى القرب يصير جيفة قذرة وإن كان عنده شيء من الفضائل والمحاسن فذلك من فضل الله وسنعه ليس له فيه قدرة ولا في تحصيله حول ولا قوة. أولا يخشى إذا تكبر على عباد الله بما آتاه الله من فضله أن يسلبه ما أعطاه بسوء أدبه ومنازعته لربه في وصفه لأن الكبر من صفات الله الجبار المتكبر. وأما الرياء فيدل على خلو قلب المرائي من عظمة الله وإجلاله لأنه يتصنع ويتزنن للمخلوقين ولا يقنع بعلم الله رب العالمين. ومن عمل الصالحات وأحب أن يعرفه الناس بذلك ليعظموه ويصطنعوا إليه المعروف فهو مراء جاهل راغب في الدنيا. لأن الزاهد من لو أقبل الناس عليه بالتعظيم وبذل الأموال لكان يعرض عن ذلك ويكرهه. وهذا يطلب الدنيا بعمل الآخرة فمن أجهل منه. وإذا لم يقدر على الزهد في الدنيا فينبغي له أن يطلب الدنيا من المالك لها وهو الله فإن قلوب الخلائق بيده يقبل بها على من أقبل عليه ويسخرها له فيما يشاء. وأما الحسد فهو معاداة. بسم الله الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سمعنا هذا الكلام الذي ذكره الإمام الحداد عليه رحمة الله ويتكلم عن حفظ القلب الذي قال أنه رأس مال الإنسان المريد إلى الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah mendengarkan penuturan dari Imam Al-Haddad yang pada kesempatan kali ini kita akan membahas kalam beliau yang bersangkut paut dengan hati, bahwa hati itu adalah modal utama bagi seorang manusia. Al-qalb tarid alaihi al-waridat. Hati sering mendapatkan cahaya-cahaya ilahi. Sawa'an kanat waridat khair atau waridat syarr. Kadang-kadang juga didatangi oleh kegelapan-kegelapan. Min dhalik al-wasawis allati takhtur 'ala al-qalb. Di antara kegelapan-kegelapan yang sering datang kepada hati adalah beberapa was-wasan
dan bisikan-bisikan yang buruk. المريد ينبغي أن يقيم حاجب على قلبه، هذا الحاجب يمنع هذه الوساوس. Seorang murid harus membangun tembok di hatinya yang bisa mencegah dari kewaswasan dan bisikan yang buruk. هذا الحاجب هو المراقبة للقلب. Jadi tembok inilah yang bertugas untuk menjaga dan mengawasi kerja hati. فإذا رأى من قلبه دخل إليه شيء من الوساوس يسارع بسرعة في تنقيته في بعده في إبعاده، لا يتركها، لو تركها تفسد القلب. Jadi apabila melihat hatinya itu baru kedatangan waswasah, yaitu atau waswasah atau bisikan-bisikan buruk, cepat-cepat seorang murid itu membuang dari hatinya. كذلك يحفظ القلب أن يميل إلى الشهوات. Begitu juga seorang murid harus menjaga hatinya dari syahwat. وأن يحل به الأمراض القلبية. Dan harus menjaga hatinya agar tidak dihuni oleh penyakit-penyakit hati. أمراض القلب أخطر من أمراض الجسد. Penyakit-penyakit hati lebih berbahaya dari penyakit-penyakit jasad. وقالوا أنه من أفضل ما يحمي به الإنسان قلبه عن هذه الأمراض أن يحمل قلبه ونفسه بالقوة على محبة الآخرين وبذل الخير لهم. Jadi adapun obat yang paling manjur dalam mengobati hati kita yang sering mengikuti syahwat dan waswasah dan bisikan-bisikan buruk adalah memaksa hatinya dan nafsunya untuk berkhidmah dan untuk melayani dan mencintai orang lain. ليحمل لهم الرحمة. Membawa kasih sayang terhadap orang lain. إذا رحم الخلق والعباد فلن يحسد ولن يحقد ولن يكره أحد. Apabila dia sudah mencintai makhluk, melayani makhluk, maka dia tidak akan ada ruang di hatinya untuk membenci dan tidak ada ruang untuk hasud terhadap mereka. ذكر عندكم مجموعة من أمراض القلب. Al-Imam Al-Haddad telah menyebutkan kepada kita sekumpulan dari penyakit-penyakit hati. قال من أفحش هذه الأمراض 3 أشياء تفسد قلب المريد. Termasuk yaitu ada 3 penyakit, di antara berapa penyakit ada 3 penyakit hati yang apabila berdiam di dalam hati seorang murid akan rusak. الكبر والرياء والحسد. Pertama adalah sombong, yang kedua adalah higet yaitu hasud, higet yaitu memiliki rasa benci, yang ketiga adalah rasa hasad, penyakit hasud. أما الكبر فقال يدل على حماقة صاحبه وغباوته، ما يتكبر إلا الأحمق الغبي. Kibr yaitu rasa sombong adalah menunjukkan bahwa si pemilik penyakit ini adalah orang yang betul-betul bodoh. تتكبر على ماذا؟ أنت أولك مخلوق من نطفة وآخرك تصير جيفة قدرة، لو تركوك بعد 3 أيام ما يستطيعون الدخول عندك من رائحتك الكريهة. Kenapa kok disebut bodoh? Semestinya ia menyadari kamu sombong terhadap hal apa dan kamu memiliki apa. Kamu kan asalnya adalah sesuatu yang hina, air sperma, kemudian keluar dari dirimu sesuatu yang menjijikkan yaitu kotoran. قال إن وجد فيك شيء من الفضائل هذا إلا الله أعطاك إياها، أنت أيها المتكبر ألا تخاف أن يسلب الله منك هذا الفضل ويعطيه غيرك؟ Apabila kalian memiliki keistimewaan atau keutamaan wahai orang yang sombong, semua itu bermula dari Allah Subhanahu wa taala. Semua itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Apa kamu enggak takut keutamaan yang Allah titipkan padamu itu diambil lalu diberikan pada orang lain? والكبر من صفات الخالق. Sifat takabur, sifat sombong adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. وينبغي لطالب العلم والمريد أن يقرأ ما ذكره الإمام الغزالي في إحياء علوم الدين عن الكبر وكيف أن الإنسان في حقيقته شيء حقير يتكبر على ماذا؟ Maka semestinya seorang murid seperti kita banyak-banyak membaca penjelasan tentang penyakit sombong yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin agar kita bisa mawas diri dan tahu ukuran kita seperti apa. حتى الحيوانات في أمور كثيرة خير من الإنسان. Kadang-kadang hewan yang tidak punya akal dalam beberapa hal lebih baik dari manusia. وأما الرياء فهو دليل على خلو قلب الإنسان من عظمة الله.
Adapun penyakit yang kedua yaitu penyakit riya. Penyakit riya ini menunjukkan bahwa hati seorang manusia yang tertimpa riya tersebut itu sepi dari tidak ada di dalamnya keagungan Allah Subhanahu wa taala. فهذا يعمل من أجل الناس ولم يقنع بعلم رب العالمين به يريد الناس أن يعلمون بعمله ما يكفيك أن الله يعلم لا ما يكفيه مسكين هذا ما عنده تعظيم لله. Karena dia sudah mengerjakan segala sesuatu demi penglihatan makhluk. Orang ini patut dikasihani, orang ini kasihan sekali melihat mereka. Mereka tidak ada pengagungan Allah di dalam hatinya. قد يكون الإنسان في فعله صادق لكن إذا عرف الناس بفعله فرح فهذا مرائي. Kadang-kadang ada orang yang berbuat ibadah atau segala sesuatu yang baik. Itu aslinya adalah orang yang bersungguh-sungguh, yang ikhlas. Tapi pada saat diketahui oleh orang lain, orang itu bahagia. Nah, ini juga termasuk riya kata beliau. يريد الناس أن يعرفوا ما يفعله من أعمال من أجل أن يعظموه ويحترموه. Dia kadang-kadang mengerjakan suatu pekerjaan agar manusia mengagungkannya dan memuliakannya. كثير من الصالحين كان يتظاهر أمام الناس بالجهل بعدم المعرفة وأنه ما يعمل شيء من أجل ما يريد الناس يلتفتوا إليه. Banyak di antara orang-orang yang soleh menampakkan diri mereka di hadapan orang-orang seolah mereka itu orang yang bodoh, orang yang tidak mengerjakan pekerjaan-pekerjaan besar. الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس كان يأتي إلى الشحر يبيع العسل ما يعرفه أحد أنه من العارفين من الأولياء الصالحين يتستر يبيع العسل في السوق. Al-Habib Abu Bakar Al-Attas, guru dari Imam Haddad ini menjual pergi ke Syihir, ke kota Syihir di Hadramut. Beliau menjual madu di pasar agar orang-orang tidak mengira beliau adalah orang yang soleh. Padahal beliau adalah salah satu orang yang dekat dengan Allah, arifun min awliya illah. وهذا يجي واحد جاهل يمكن صلى ركعتين في الليل وإلا ذكر الله قليل قدوا يبغى الناس كلهم يعرفونه ومسوي نفسه ولي كبير أمام الناس والناس يعظمونه مسكين. Nah sekarang ini banyak orang yang bodoh, orang yang tidak tahu, yang tidak dekat dengan Allah, baru baca wirid dikit, baru sholat 2 rakaat, ingin dirinya terkenal di hadapan orang bahwa dia adalah termasuk min awliya illah. لا هو عنده عمل كثير. Dia tidak memiliki amal yang banyak. ولا عمله هذا قبل. Dan dia belum tahu bahwa amalnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. فهو مفلس. Maka orang tersebut adalah orang yang merugi. الناس ما يقدمونك ولا يؤخرونك. Manusia tidak akan bisa memberi kemanfaatan apa-apa kepadamu. قيمة الإنسان عند ربه ليس عند البشر. Nilai seorang manusia itu di sisi Allah, bukan pada sisi manusia lainnya. كان في بني إسرائيل امرأة معها طفلها صغير ومر رجل يعظمه الناس ويحترمونه من أهل الغناء قالت يا رب اجعل ابني مثل هذا فأنطق الله الطفل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم لا تجعلني مثله. Jadi pada masa Bani Israel ada seorang ibu-ibu membawa anak kecil, bayi. Kemudian lewatlah seseorang yang kelihatan mewah, orang yang terhormat. Lalu ibunya bilang, ya Allah jadikan anakku seperti orang itu. Tiba-tiba si anak dengan izin Allah Subhanahu wa taala berbicara, ya Allah jangan jadikan aku seperti dia. ثم مر بهم رجل يضربونه ويقولون له أنت سارق أنت كذا قالت يا رب لا تجعل ابني مثله فأنطق الله الولد وقال يا رب اجعلني مثله قال ذاك رجل متكبر لكن هذا يقولون له سرقت وما سرق يضربونه وهو مظلوم فقال أنا أريد أكون مثل هذا ولا أريد أكون مثل ذاك المتكبر المغرور. Jadi kemudian lewatlah seorang yang dipukuli oleh orang lain dan dituduh mencuri. Lalu tiba-tiba ibunya berdoa pada Allah lagi, ya Allah jangan jadikan anakku seperti orang yang dipukuli itu. Tiba-tiba si anak berdoa, ya Allah jadikan aku seperti orang yang dipukuli. Lalu dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala si bayi juga berbicara bahwa orang yang terhormat tadi sebetulnya adalah orang yang memiliki sifat takabur, yang sombong. Adapun yang dipukuli itu bukanlah orang yang mencuri, dia hanya dituduh saja, tapi dia mazlum, dizalimi oleh orang lain. Wal mura'i raghibun fid dunya. Adapun orang riya pasti
pasti adalah orang yang cinta dunia. لكن لو كان عاقل ويريد الدنيا وما قدر يزهد في الدنيا العقل يدعوه أن يطلبها من مالكها. Tapi kalau orang itu memang betul-betul berakal, mestinya dia berpikir dong bahwa kalau mau minta dunia carilah dari orang yang memilikinya. لكن مسكين يطلبها من غير مالكها. Tapi kasihan sekali seorang yang mempunyai penyakit riya mencari dunia bukan dari pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wa ammal hasad fahuwa mu'adatun lillahi zahirah wa munaza'atun lahu fi mulkihi bayyinatun li'annahu subhanahu idza an'ama 'ala ba'di ibadihi bi ni'matin fala shakka annahu muridun lidzalik wa mukhtarun lahu idza la mukriha lahu ta'ala fa idza arada al-'abdu khilafa ma arada maulahu faqad asa'a al-adab واستوجب العطب ثم إن الحسد قد يكون على أمور الدنيا كالجاه والمال وهي أصغر من أن يحسد عليها بل ينبغي لك أن ترحم من ابتلي بها وتحمد الله الذي عافاك منها وقد يكون على أمور الآخرة كالعلم والصلاة وقبيح بالمريد أن يحسد من وافقه على طريقه وعاونه على أمره بل ينبغي له أن يفرح به لأنه صار عونا له وجنسا يتقوى به والمؤمن كثير بأخيه بل الذي ينبغي للمريد أن يحب بباطنه ويجتهد بظاهره في جمع الناس على طريق الله والاشتغال بطاعته ولا يبالي أفضلوه أم فضلهم فإن ذلك رزق من الله وهو سبحانه وتعالى يختص برحمته من يشاء وفي القلب أخلاق كثيرة مذمومة لم نذكرها حرصا على الإيجاز قد نبهنا على أمهاتها وأم الجميع وأصلها ومغرسها حب الدنيا فحبها رأس كل خطيئة كما ورد وإذا سلم القلب منه فقد أصالها وصفا وتنور وطاب وتأهل لواردات الأنوار وصلوها للمكاشفة بالأسرار. الحسد تكلمنا عنه في الدرس الماضي. Penyakit hasad sudah kita bahas pada pelajaran yang lalu. لابد أن نفهم شيء أن الله إذا أنعم على عبد فهو الذي اختار له هذه النعمة. لماذا نحسده نحن؟ Yang patut kita perlu ketahui adalah apabila Allah memberi nikmat pada seseorang, maka kita harus meyakini bahwa itu adalah pilihan yang terbaik bagi Allah. Allah اختار له ذلك. Allah lah yang memilihnya. الأدب مع الله. Maka semestinya kita harus menjaga tata krama terhadap Allah Subhanahu wa taala. وقال أن الحسد قد يكون على أمور الدنيا مثل الجاه والمال. Dan kadang-kadang hasad itu terjadi pada urusan-urusan dunia, yaitu seperti pangkat, kekuasaan dan harta. تحسد أهل الدنيا على ماذا؟ Kenapa kalian hasut terhadap orang-orang yang ada di هؤلاء dunia? يحتاجون إلى رحمة. Mereka membutuhkan terhadap kasih sayang. فقد ابتلوا بما سيسألون عنه يوم القيامة. Kadang-kadang mereka disiksa terhadap apa-apa yang mereka hasutkan selama ada di وأنت dunia. ربي قد عافاك من هذا. Dan Allah sudah menjagamu dari hal-hal tersebut. ينبغي أن تفرح مش أن تحسد. Semestinya kalian harus bahagia, tidak diberi tanggungan-tanggungan harta dan kekuasaan. وقد يكون الحسد على أمور الآخرة. Dan kadang-kadang hasud itu terjadi pada urusan-urusan akhirat. كالعلم والصلاة. Seperti ilmu dan memiliki akhlak dan ibadah yang baik. وهذا كثير ما يكون بين طلاب العلم والدعاء إذا لم يتربوا بتربية النبي صلى الله عليه وسلم. Dan kadang-kadang hasud terhadap urusan akhirat seperti ilmu dan akhlak yang baik ini terjadi di antara para pencari ilmu apabila mereka tidak terdidik dengan pendidikan Rasulullah sallallahu alaihi كما wasallam. ذكرنا لكم ينظر إلى غيره. لماذا ربي يجعل هذا أفضل مني؟ لماذا هذا عنده علم أكثر مني؟ لماذا عنده أتباع أكثر مني؟ كله بس لماذا أنت لماذا خلقت؟ Kadang-kadang ada seorang santri iri pada temannya dan bilang, ya Allah, kenapa orang ini lebih pintar dari saya, kenapa dia lebih baik dari saya, dan kenapa? Ya akhi, beradablah, bertata kramalah pada Allah,
Kenapa kalian ini diciptakan oleh Allah? Untuk apa kalian diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? لو ظهر من يدعو الناس مثله غضب. Apabila ada seorang yang bicara seperti itu pada dirinya, pasti dia akan marah. ما لك تغضب؟ Kenapa kalian marah? أنت تدعو الناس إلى ماذا؟ Kamu mengajak orang untuk apa? قال أنا أدعوهم إلى الله. Aku berdakwah mengajak orang kepada Allah. تريدهم يقربون من الله. Kamu ingin mereka dekat pada Allah? يقول نعم. Ya. طيب هذاك الثاني يدعوهم إلى ماذا؟ Ya, dan mereka juga yang berdakwah kepada Allah, yang dia hasuti, dia berdakwah kepada apa? Kepada Allah. يدعوهم إلى الله. Juga kepada Allah. لماذا تغضب؟ Kenapa kalian marah? المفروض تفرح. Sebaiknya kalian bahagia. لأنه يعينك. Karena dia juga berdakwah mengajak orang kepada Allah. لو كنت صادقا مع الله ستفرح. Apabila kalian betul-betul memperbaiki hubungan kalian dengan Allah, pasti kalian akan bahagia. لأنه يعينك في قيام المهمة التي أنت تريد القيام بها. Karena orang yang berdakwah itu, orang lain itu juga sama-sama memiliki visi dan misi yang sama denganmu, membantu pekerjaanmu. لكن الكاذب لا يفرح. Tapi orang yang berdakwah bila menemukan saingan yang tidak benar, orang yang berdakwah tapi tidak benar apabila menemukan saingan, ia pasti akan sedih. هناك في ميزان تقدر بهذا الميزان تعرف نفسك أنت صادق ولا غير صادق. Ada sebuah ukuran, neraca ukuran timbangan yang bisa mengetahui bahwa engkau ini orang yang bersungguh-sungguh atau orang yang bohong. لو دعوت إنسان إلى مجلسك Apabila engkau mengajak orang lain ke pengajianmu أو إلى طلب العلم منك atau agar mengaji kepadamu, وكان يواظب على الحضور عندك, dan orang tersebut rutin hadir ke tempatmu, بعدين ترك مجلسك وراح يحضر عند واحد ثاني, dan nanti orang tersebut meninggalkan majelismu dan mengaji kepada tempat lain, كيف حالك؟ apa yang akan terjadi padamu? تفرح ولا تزعل؟ Apakah kamu marah atau bahagia? إن زعلت Kalau kamu marah, هذا أنا الذي قربته وأنا الذي علمته وأنا الذي عرفته الآن يترك مجلسي ويذهب يحضر عند واحد ثاني. Ya, ini saya yang mendidiknya, saya yang membesarkannya, saya yang mengajaknya pada kebaikan, lalu dia meninggalkan pengajianku. هذا علامة على أنك لست صادق. Ini menunjukkan bahwa dirimu bukanlah orang yang sungguh-sungguh kepada Allah. أنت تدعو إلى الله وإلا ممثل أو مغني جاء عندي جاء عند غيري أو ممثل. Engkau ini dai kepada Allah atau kamu ini hanyalah seorang artis yaitu. أنت دعوت إلى الله وإلا إلى نفسك. Engkau mengajak kepada Allah atau mengajak agar orang menuju kepadamu saja. راجع حسابك أن تدعو إلى نفسك ما هو إلى الله. Coba pertimbangkan kembali dan introspeksi dirilah dirimu. تدعو إلى مجلسك. Kamu hanya mengajak orang agar menghadiri majelismu. تدعو إلى علمك. Kamu mengajak orang lain agar belajar kepada ilmumu. مسكين أنت خاسر. Kasihan dirimu adalah orang-orang yang merugi. لو كنت صادقا تدعو إلى الله لفرحت ذهب عندك أو عند غيرك المهم أن يقرب من الله وأن يبعد من المعاصي. Kalau kamu memang berdakwah kepada Allah sungguh-sungguh, kamu pasti akan bahagia. Karena orang yang meninggalkan pengajianmu dan pindah ke pengajian lain itu sama-sama mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. ما دام غيرك أيضا سيعلمه لماذا تغضب؟ Selagi ada orang yang akan mengajari juga, kenapa kamu harus marah? هذا علامة الصدق. Ini adalah alamat dari kesungguh-sungguhan kepada Allah. فالداعي الصادق والمريد الصادق يدعو ويعلم ولا ينتظر من الناس مدحا وسواء كان هو أفضل منهم أو هم أفضل منه هذا لا يلتفت إليه أبدا. Jadi seorang dai yang bersungguh-sungguh, seorang guru yang bersungguh-sungguh adalah seorang yang mengajar dan murok tanpa menunggu pujian atau cacian dari orang lain. لأن هذا من مهام الله هو الذي يجعل هذا فاضل وهذا مفضول مش أنت. Karena pendidikan dan dakwah ini adalah sebuah tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ketetapan dari Allah yang mengangkat ia untuk mengajar, bukan usahanya dirinya sendiri. ثم ذكر ما ذكرنا لكم في الدرس الماضي من أن جميع المصائب التي تحصل وجميع الأمراض التي تحصل سببها حب الدنيا. Kita sudah menyebutkan kepada kalian semua bahwa semua musibah yang terjadi dan kekacauan dan kerusakan di dunia
intinya dan kepalanya adalah satu, yaitu mencintai dunia. فقط أحب الآخرة واترك الدنيا وسترى كيف قلبك يتصفى نفسه. Maka cintailah akhirat dan tinggalkanlah mencintai dunia, maka kamu akan melihat hatimu penuh dengan cahaya. قال وإذا سلم القلب منه من حب الدنيا ومن هذه الأمراض فقد صلح وصفى وتنور وطاب وتأهل لواردات الأنوار وصلح للمكاشفة بالأسرار. صار قلب الآن صالح أن تحل في أنوار النبي وأنوار الله وأن يظهر له نور الله ونور النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Apabila hatimu sudah bersih dari penyakit-penyakit yang sudah disebutkan ini, maka hatimu bila sudah mencintai akhirah, bersih dari hubud dunia, maka sekarang hatimu pantas untuk ditempati cahaya-cahaya Allah dan cahaya Rasulullah. فالخلاصة أن المريد يحافظ على قلبه، يبعده عن جميع الأمراض وعن جميع الشوائب، يجعل هذا القلب مع الله فقط ليس مع الناس، لا يفكر في الناس ولا فيما في أيدي الناس. Jadi inti dari pembahasan kita pada siang hari ini adalah bagaimana pentingnya kita menjaga hati kita. Jangan sampai dikotori oleh sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. فصل وعلى المريد أن يجتهد في كف جوارحه عن المعاصي والآثام ولا يحرك شيئا منها إلا في طاعة ولا يعمل بها إلا شيئا يعود عليه نافعه في الآخرة وليبالغ في حفظ اللسان فإن جرمه صغير وجرمه كبير فليكف عن الكذب والغيبة وسائر الكلام المحظور وليحترز من الكلام الفاحش ومن الخوض فيما لا يعنيه وإن لم يكن محرما فإنه يقسي القلب ويكون فيه ضياع القلب فإنه يقسي القلب ويكون فيه ضياع الوقت بل ينبغي للمريد ألا يحرك لسانه إلا بتلاوة أو ذكر أو نصح لمسلم أو أمر بمعروف أو نهي عن منكر أو شيء من حاجة دنياه التي يستعين بها على أخراه وقد قال عليه الصلاة والسلام كل كلام ابن آدم عليه لا له إلا ذكر الله أو أمر بمعروف أو نهي عن منكر واعلم أن السمع والبصر بابان مفتوحان القلب يسير إليه كل ما يدخل منهما وكم من شيء يسمعه الإنسان أو يراه مما لا ينبغي يصل منه آثار القلب تعسر إزالته عنه فإن القلب سريع تأثر بكل ما يرد عليه فإذا تأثر بشيء يأسر محوه عنه فليكن المريد حريصا على حفظ سمعه وبصره مجتهدا في كف جميع جوارحه عن الآثام والفضول وليحذر من النظر بعين الاستحسان إلى زهرة الدنيا وزينتها فإن ظاهرها فتنة وباطنها عبرة والعين تنظر إلى ظاهر فتنتها والقلب ينظر إلى باطن عبرتها وكم من مريد نظر إلى شيء من زخارف الدنيا فمال بقلبه إلى محبتها والسعي في جمعها وعمارتها فينبغي لك أيها المريد أن تغض بصرك عن جميع الكائنات ولا تنظر إلى شيء منها إلا على قصد الاعتبار ومعناه أن تذكر عند النظر إليها فإنها تفنى وتذهب وأنها قد كانت من قبل معدومة وأنه كم نظر إليها أحد من الآدميين فذهب وبقيت هي وكم توارثها خلف عن سلف وإذا نظرت إلى الموحودات فانظر إليها نظر المستدل وإذا نظرت إلى الموحودات موجودات وإذا نظرت إلى الموجودات فانظر إليها نظر المستدل بها على كمال قدرة موجدها وبارئها سبحانه فإن جميع الموجودات تنادي بلسان حالها نداء يسمعه أهل القلوب المنورة الناظرون بنور الله لا إله إلا الله العزيز الحكيم. نعم. تكلم عن كف الجوارح كما أنه ينبغي للمريد حفظ قلبه أيضا ينبغي له حفظ جوارحه عن المعاصي. Sekarang Al-Imam Al-Haddad berbicara tentang bagaimana semestinya seorang murid di samping ia menjaga hatinya,
ia juga harus menjaga anggota tubuhnya dari maksiat. بل المريد يبتعد عن كل ما يغضب الله كبير أو صغير. Dan semestinya seorang murid harus menjauhi dari sesuatu yang membuat murka Allah, baik zahir atau batin, besar atau kecil. ومن ذلك حفظ اللسان. Di antara hal tersebut adalah menjaga lidahnya. قال اللسان هذا جرمه صغير يعني حجمه صغير لكن جرمه إثمه كبير. Lidah ini bentuknya memang kecil tapi bahayanya adalah sangat besar. والإمام الغزالي تكلم عن آفات اللسان في إحياء علوم الدين بسط الكلام فيه فينبغي لطالب العلم أن يراجع ذلك. Dan Imam Ghazali berbicara tentang bahayanya lidah berbicara di dalam Ihya Ulumuddin, mesti kita untuk membacanya. فينبغي للمريد أن لا يخوض في الكلام الفاحش ولا الكلام المحرم بل حتى الكلام المباح الذي لا فائدة منه قال ينبغي أن لا يخوض فيه. لماذا؟ لأنه يضيع عليه وقته. Semestinya seorang murid yang menuju kepada Allah Ta'ala harus menjaga lidahnya dari sesuatu yang tidak bermanfaat. Jangankan ke urusan haram dan sesuatu yang jelek, semestinya menjaga dari hal halal tapi yang mubah, yang berlebihan. Jangan berbicara yang tidak ada faidahnya walaupun itu halal. ينشغل بما يعود عليه بالنفع إما في دنياه وفي آخرته فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كل كلام ابن آدم عليه يعني يرجع عليه بالضرر إلا ذكر الله أو أمر بمعروف أو نهي عن منكر. Semestinya fokus pembicaraan seorang murid itu adalah sesuatu yang bermanfaat kepadanya di dunia atau di akhirat. Yaitu seperti apa yang dicanangkan oleh Rasulullah, pembicaraan seseorang itu akan berbahaya kepada dirinya kecuali 3. Zikrullah, amar bil ma'ruf, dan nahi anil munkar. كذلك السمع والبصر أمر مهم يجب حفظهما. Begitu juga penglihatan dan pendengaran adalah sesuatu yang harus dijaga oleh kita. لماذا؟ Kenapa? لأن السمع والبصر لهما بابان مفتوحان مباشرة إلى القلب. Karena mata, penglihatan dan pendengaran memiliki pintu akses yang langsung terhubung dengan hati. إذا نظرت إلى شيء فإن ذلك النظر يؤثر على القلب إيجابا وسلبا وكذلك السمع. Karena setiap kalian melihat sesuatu atau mendengar sesuatu, maka bentuk proyeksi dari yang kalian tangkap akan langsung terekam di hati kalian, baik hal itu baik ataupun buruk. فالإنسان ربما يرى ويسمع ما لا ينبغي فيؤثر على القلب ويفسد القلب. Kadang-kadang manusia melihat sesuatu yang buruk atau mendengar sesuatu yang buruk, tiba-tiba hal tersebut membekas pada hati dan berakibat fatal kepada hati. وإذا تأثر القلب بشيء عسر محوه وزواله يثبت ثبات قوي. Apabila hati kita sudah terbentuk atau sudah kena efeknya penglihatan baik atau buruk atau pendengaran, mendengar sesuatu yang baik atau buruk, maka sulit untuk dihapus dari hati. قال فينبغي للمريد أن يحرص على حفظ سمعه وبصره لأن في ذلك حفظا للقلب. Maka sebaiknya kita harus menjaga pintu aksesnya dulu, yaitu untuk menjaga hati, jagalah penglihatan dan jagalah pendengaran. كذلك يحذر أن ينظر إلى الدنيا بعين الاستحسان. وكذلك ينظر لا ينظر إلى الدنيا بعين الاستحسان. Dan sebaiknya seorang murid jangan melihat dunia dengan pandangan yang bahagia, pandangan membahagiakan. Jangan senang dengan dunia. فإن ظاهرها فتنة وباطنها عبرة. هذه الدنيا فتنة لما ينظر إليها يعجبه شيء وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا أعجبنا شيء من الدنيا فنقول لبيك إن العيش عيش الآخرة. Maka janganlah kita melihat senang terhadap dunia ini dengan pandangan senang dan bahagia. Semestinya apabila kalian melihat dunia, semestinya kalian membaca apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Sesungguhnya tiada kehidupan kecuali kehidupan di akhirat kelak. العين تنظر إلى ظاهر الدنيا. Mata melihat terhadap zahirnya kehidupan dunia. وتنظر إلى فتنتها. Dan melihat terhadap fitnah yang terjadi di dalamnya. والقلب ينظر إلى عبرتها. Tapi hati
melihat terhadap hikmah yang bisa diambil dari فينبغي dunia. للمريد أن يكف بصره عن النظر إلى الدنيا إلا بعين الاعتبار أو الذكار. Maka semestinya seorang murid jangan melihat dunia dengan mata zahirnya, tapi melihat dengan mata batinnya, dengan penuh penghayatan dan mengetahui seluk-beluk dunia. كيف ينظر إليها بعين الاعتبار؟ Bagaimana cara melihat dunia dengan mata batinnya? أن هذا كله سيفنى Bahwa semua yang ada di dunia ini pasti akan binasa. وأنك أنت قبله ستفنى. Dan begitu juga dirimu sebelum musnahnya semua dunia ini juga akan binasa. وكم قبلك نظر إليها بعين الاستحسان فتركها ورحل وبقيت هي. Begitu juga orang-orang terdahulu sebelummu, mereka sudah ada di dunia, lantas kenapa mereka mati dan meninggalkan dunia? حتى ثيابك ومركبك وملبسك وبيتك في الحقيقة ليس لك. Hingga bajumu, pakaianmu, kendaraanmu, semua itu bukan milikmu. هي إما للخراب وإما للإرث يرثها ورثتك. Karena harta-hartamu itu bisa jadi suatu saat akan rusak atau pasti akan diwariskan kepada anak cucumu. يذكرون أن رجل جاء عند سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Disebutkan dalam suatu cerita bahwa ada seorang datang kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. وقال له يا أمير المؤمنين قد اشتريت قطعة أرض. Dia berkata, wahai Sayyidina Ali bin Abi Thalib, saya sudah membeli tanah. Membeli tanah. Salah, qit'at ard. فقال أريدك أن تكتب لي وثيقة هذه الأرض. Saya, wahai Amirul Mukminin, ingin agar Anda menandatangani dokumen tanah ini, surat-suratnya. فكتب سيدنا علي بعد أن كتب بسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله أما بعد فقد اشترى فلان الميت من فلان الميت قطعة أرض. Lalu Sayyidina Ali menulis di dokumen surat-surat tanah itu, amma ba'du, sesungguhnya fulan yang akan mati telah membeli tanah ini dari fulan yang akan mati juga. يحدها شرقا الموت. Adapun batas timur tanah itu adalah kematian. وغربا القبر. Dan yang batas baratnya adalah kuburan. وجنوبا وشمالا الجنة والنار. Dan utara selatannya adalah surga atau neraka. نظر الرجل الورقة قال يا أمير المؤمنين كتبت لي وثيقة أرض ولا وثيقة مقبرة؟ Orang tersebut melihat surat tersebut dan berkata, wahai Amirul Mukminin, Anda ini menulis dokumen surat-surat tanah atau menulis surat-surat akhirat ini? فأنشد سيدنا علي هذه الأبيات قال هذه الأبيات ارتجازا. Lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib menyitir beberapa bait dengan bahar rajaz. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Nafsu ini, kita ini kadang-kadang sering menangis terhadap dunia, terhadap hilangnya dunia. Padahal ia sudah tahu bahwa keselamatan seseorang adalah meninggalkan cinta dunia. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها. Seorang yang mati tidak akan memiliki rumah yang akan ia huni kecuali ia sudah membangunnya sebelum ia mati. فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. Apabila ia membangunnya sebelum mati dengan kebaikan, maka ia akan mendapatkan kebaikan. Tapi bila ia membangunnya dengan keburukan, maka ia akan menikmati keburukan. أموالنا لذوي الميراث نجمعها وديارنا لخراب الدهر نبنيها. Kita mengumpulkan harta kita hanya untuk diberikan kepada ahli waris kita. Dan rumah yang kita susah payah bangun, suatu saat rumah tersebut akan lapuk dimakan usia. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها. Kemana perginya para penguasa dahulu kala yang bertahta, kecuali kematian yang akan menjemput mereka. إذا نظر المريد إلى الدنيا فإنه ينظر إليها نظرا مستدرك بها على كمال الله. انظر إلى هذه الجبال وهذه الأشجار وهذه السماء تدلك على عظمة الله. فكل ما في الكون ينادي بنداء واحد لا إله إلا العزيز الحكيم لا غير إله.
Kalau kalian memang ingin melihat dunia, maka lihatlah dengan ainul i'tibar, dengan penuh pengangan-angan, dengan penuh pengagungan terhadap keagungan Allah. Lihatlah gunung dan berfikirlah bagaimana agungnya zat yang menciptakannya, keajaiban-keajaiban seluruh dunia ini, dan lihatlah betapa agungnya zat yang mengaturnya. Sehingga kalian akan mendapatkan bahwa seluruh alam ini menuju pada suatu kesimpulan, la ilaha illallahul azizul hakim. وينبغي للمريد ألا يزال على طهارة وكلما أحدث توضأ وصلى ركعتين وإن كان متأهلا وأتى أهله فليبادر بالاغتسال من الجنابة في الوقت ولا يمكث جنبا ويستعين على دوام الطهارة بقلة الأكل فإن الذي يكثر الأكل يقع له الحدث كثيرا فتشق عليه المداومة على الطهارة وفي قلة الأكل أيضا معونة على السهر وهو من آكد وظائف الإرادة والذي ينبغي للمريد ألا يأكل إلا أن فاقه ولا ينام إلا أن غلبه ولا يتكلم إلا في حاجة ولا يخالط أحدا من الخلق إلا إن كانت له في مخالطته فائدة ومن أكثر الأكل قاسى قلبه وثقلت جوارحه عن العبادة وكثرة الأكل تدعو إلى كثرة النوم والكلام والمريد إذا كثر نومه وكلامه صارت إرادته صورة لا حقيقة لها وفي الحديث ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه حسب ابن آدم لقيمات يقمنا صلبه فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. ما شاء الله. هذا الفصل ذكر في أمور مهمة، أولها الطهارة. مريد طالب علم ينبغي أن لا يجلس من غير طهارة أبدا، دائما إذا أحدث توضأ. Jadi fasal ini menerangkan tentang beberapa hal yang penting yang perlu diperhatikan. Pertama, seorang murid harus menjaga dirinya agar tetap suci, yaitu selalu suci dari hadas kecil atau hadas besar. Setiap dia hadas, dia mestinya harus punya wudu. Jadi cepat-cepat wudu. Summa idza tawadda shalla rak'atain. Sunnatul wudu. Kemudian apabila dia sudah wudu, mestinya dia bersolat 2 rakaat, yaitu solatnya 2 rakaat wudu. Jaa fil hadits alladhi akhrajahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Di dalam kitab yang disebutkan yaitu Musnad ad-Dailami bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahdatha wa lam yatawadda faqad jafani." Barang siapa yang hadas kemudian dia tidak cepat-cepat berwudu, maka orang tersebut sudah tidak ingin mendekat kepadaku. Wa man ahdatha wa tawadda wa lam yusalli rak'atain faqad jafani. Barang siapa yang berwudu kemudian dia tidak sholat 2 rakaat, bahwa sungguh-sungguh orang tersebut tidak ingin mendekat kepadaku. Wa man ahdatha wa tawadda wa shalla rak'atain wa lam yad'uni faqad jafani. Dan barang siapa yang berwudu kemudian dan barang siapa yang berhadas kemudian berwudu dan sholat tapi dia tidak berdoa kepadaku, kata Allah, maka orang tersebut tidak ingin mendekat kepadaku. Wa man ahdatha fatawadda'a wa shalla rak'atain wa da'ani falam ujibhu faqad jafawtuhu wa ma ana birabbin jaf. Dan apabila ada orang hadas, kemudian orang itu wudu, sholat dan berdoa padaku, kemudian aku tidak memberikan apa yang ia minta, maka aku sungguh-sungguh zat yang tidak ingin mendekat kepada makhluk tersebut, dan aku adalah zat yang mengasihi pada setiap makhluk. Wa idza kana mutaahhilan bima'na 'indahu ahl zawjah وأتى أهله قال فليبادر بالاغتسال من الجنابة في الوقت لا يؤخر الاغتسال عن الجنابة وقد ذكروا أن تأخير الاغتسال عن الجنابة سبب للإصابة بكثير من الأمراض. Dan apabila seorang murid memiliki keluarga, istri, dan sudah berkumpul dengan mereka, sebaiknya setelah mereka itu berhubungan, sebaiknya cepat-cepat mandi, jangan diakhirkan.
Jangan diakhirkan, jangan ditunggu waktu lama karena itu akan menyebabkan penyakit. ويستعين على كل ذلك بقلة الأكل. الذي يأكل كثير يكثر منه الحدث كثير، فيكون من الصعب عليه أن يداوم على الطهارة، لكن يقلل الأكل فلا يأكل إلا عند الحاجة. ما هو إذا حضر أي طعام لابد يأكله لا. Semestinya seorang murid tersebut untuk mengerjakan semua itu juga mempersedikit makan. Jadi makannya jangan banyak-banyak agar bisa selalu dalam keadaan suci. Orang yang makan banyak dikit-dikit pasti dia akan hadas, pergi ke jedeng kek, pergi ke ini kek. كذلك قلة الأكل تعينه على السهر، وهذا السهر من آكد وظائف المريد أن يقوم الليل وأن يذكر الله. Dan sedikit makan itu akan membantu seorang murid untuk bangun malam. Nah, bangun malam ini adalah rutinitas seorang murid untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. وهذا يحتاج إلى مجاهدة في أي مكان في العالم. هذا المريد يحتاج إلى مجاهدة في هذا، في قلة الأكل. Nah, maka dari itu semestinya seorang murid bertirakat dengan sedikit makan. وفي إندونيسيا يحتاج إلى مجاهدة أكثر وأكثر لأنه في كل مكان مكان. Dan di Indonesia membutuhkan tirakat yang lebih besar. Karena ada kaidah di setiap tempat likulli makan kita makan katanya. فقال ينبغي للمريد أن لا يأكل إلا عن فاقة عن جوع. ما هو كل ما حضر الأكل أمامه يأكل. جابوا له أكل إيش أنت؟ آفة. Semestinya seorang murid tidak makan kecuali pada saat betul-betul butuh. Pada saat lapar banget baru makan. Nah, kalau makan terus ini akan ada banyak penyakit nanti ini. ولا ينام إلا عن غلبة. إذا تعب ما هو حتى ما في تعب فيه قال نريد ننام. ليش تنام؟ أنت متعب. لا طيب النوم عند التعب، والنوم من أجل أن تستعين به على شيء آخر. أما نوم هكذا دائما ينام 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 ينام. إيش عندك من أجل النوم؟ من أجل تقوم الليل؟ لا. في عمل بعد النوم؟ لا. ليش تنام؟ Kalau juga begitu tidur, jangan banyak-banyak tidur. Tidur itu kalau betul-betul capek, betul-betul ngantuk. Kalau dikit-dikit tidur, dikit-dikit tidur, dikit-dikit tidur. Emang setelah tidur kamu kerja apa? Kalau nggak kerja, tidur-tidur terus, ya kamu nggak ada gunanya juga. وأيضا لا يخالط الخلق إلا عند الحاجة. المريد منشغل بعلومه بدروسه، عنده درس يحضر الدرس عند الشيخ، يحضر يراجع دروسه، ما هو يجلس مع يخالط الناس. أنت الآن في وقت إرادة، في وقت طلب علم، اشتغل بالعلم. Dan seorang murid semestinya jangan terlalu banyak bergaul dengan orang lain. Sibuklah dengan ilmu, sibuklah dengan sambungan. Sekarang kali ini waktu untuk menuju terhadap jalan menuju Allah. Mestinya kalian bersungguh-sungguh. Jangan banyak kumpul dengan orang-orang yang tidak ada gunanya. والمشكلة كلها في كثرة الأكل، لأنه يقسي القلب ويثقل الجوارح، وكثرة الأكل تدعو إلى كثرة النوم، لأنها قالوا أن النوم هو استرخاء في الدماغ بسبب تصاعد الأبخرة من البطن بسبب الأكل. Dan pada intinya semua itu berujung pada banyak makan. Jadi orang makan banyak ini akan menimbulkan beberapa bahaya. Di antaranya kalau orang banyak makan maka zat-zat yang ada di dalam tubuh ini akan menguap ke otak. Nah, jadi otak ini akan menjadi beku. Kalau udah beku ya otaknya tumpul dong. أما إذا كان المريد كثير الأكل كثير النوم كثير الكلام، هذا صارت إرادته صورة لا حقيقة. وذكر عندكم الحديث كل ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه ثلث لشرابه ثلث لنفسه. ما هو كله للطعام فقط، وبعدين يجي يريد يشرب ماء بطنه مليانة، يريد يتنفس ما عاد يقدر يسقط ويموت. Jadi semestinya seorang murid itu kalau semua cita-citanya adalah bagaimana makan enak, bagaimana minum enak, bagaimana tidur enak, maka ini bukan murid yang sungguhan. Murid ini adalah murid KW. Terus kalau emang mau makan ada caranya, ada adabnya, yaitu jangan sampai perut ini penuh dengan makanan. Tapi sepertiga dari perut kita isi dengan makanan. Sepertiga lagi kita isi dengan minuman. Nah, sepertiga lagi ada ruang bagi kita untuk bernafas. Intinya makan jangan sampai kenyang. فصل وينبغي للمريد أن يكون أبعد الناس عن المعاصي والمحظورات
وأحفظهم للفرائض والمأمورات وأحرسهم على القربات وأسرعهم إلى الخيرات فإن المريد لم يتميز عن غيره من الناس إلا بالإقبال على الله وعلى طاعته والتفرغ عن كل ما يشغله عن عبادته وليكن شهيها على أنفاسه بخيلا بأوقاته لا يصرف منها قليلا ولا كثيرا إلا فيما يقربه من ربه ويعود عليه بالنفع في معاده وينبغي أن يكون له ورد من كل نوع من العبادات يواظب عليها ولا يسمح بترك شيء منها في عسر ولا يسر فليكثر من تلاوة القرآن العظيم مع التدبر لمعانيه والترتيل لألفاظه وليكن ممتلئا بعظمة المتكلم عند تلاوة كلامه ولا يقرأ كما يقرأ الغافلون الذين يقرؤون القرآن بألسنة فصيحة وأصوات عالية وقلوب من الخشوع والتعظيم لله خالية يقرؤونه كما أنزل من فاتحته إلى خاتمته ولا يدرون معناه ولا يعلمون لأي شيء أنزل ولو علموا لعملوا فإن العلم ما نفع ومن علم وما عمل فليس بينه وبين الجاهل فرق إلا من حيث إن حجة الله عليه آكد فعلى هذا يكون الجاهل أحسن حالا منه ولذلك قيل كل علم لا يعود عليك نفعه فالجهل أعود عليك منه وليكن لك أيها المريد حظ من التهجد فإن الليل وقت الحق خلوة العبد مع مولاه فأكثر فيه من التضرع والاستغفار وناجي ربك بلسان الذلة والاضطرار عن قلب متحقق بنهاية العجز وغاية الانكسار واحذر أن تدع قيام الليل فلا يأتي عليك وقت سهر إلا وأنت مستغيظ ذاكر لله سبحانه وتعالى. نعم ما شاء الله. حفظ القلب وحفظ الجوارح من المعاصي هذا الذي ذكره الإمام الحداد وينبغي قال أن يكون مع ذلك أحرصهم أي أحرص الناس وأسرعهم إلى الخيرات كما أنه يبعد عن الشر يقرب من الخير. Maka dan juga menjaga hati ini efek dari kita yaitu hasil yang dapat kita dapatkan apabila kita menjaga hati kita, kita akan semakin suka kepada hal-hal yang baik dan semakin akan tidak suka kepada hal-hal yang tidak baik. بماذا يتميز المريد عن غيره؟ يتميز بالإقبال عن الله. Apa tanda-tanda seorang yang membedakan ia dengan orang lain? Yang membedakan adalah satu, dia betul-betul menuju terhadap Allah Subhanahu wa taala. ينبغي أن يكون بخيل في الأوقات مش بخيل في الأموال يصرفها لكن بخيل في الأوقات لا يصرف أوقاته إلا فيما يقربه من الله لا يصرفها هكذا يبعثر بها لا. Semestinya seorang murid itu harus pelit. Harus pelit, harus bakhil. Loh, pelit gimana? Pelit terhadap waktu, jangan sama uang. Jadi tidak menggunakan waktu kecuali untuk sesuatu yang mendekatkan dia pada Allah. ويكون له نوع من العبادة يواظب عليها مثل صلاة الضحى مثل قراءة القرآن شيء من العبادات من المندوبات يجعلها هذا خلاص ورد له ما يتركها أبدا مهما حصل. وأكثر ما يعين على ذلك أن ينذرها في البداية يجعلها نذر يقول لله علي أن لا أترك كذا إن كان يقدر على ذلك فلينذر حتى يحمل نفسه على المواظبة على فعل هذا المندوب فلا يتركه فيصير بالنذر واجبا يوجب على نفسه. Jadi seorang murid semestinya memiliki rutinitas yang tidak boleh ditinggalkan. Misalnya sholat duha, baca Quran, baca sholawat nariyah misalnya. Harus memiliki rutinitas amaliyah. Harus dipaksakan, nggak boleh ditinggalkan. Adapun sesuatu cara yang paling baik untuk muwadhabah, untuk rutin mengerjakan itu adalah pertama dengan cara nazar. Nazar ini kan wajib ya. Saya bernazar kepada Allah misalnya baca sholawat 1000 kali. Nah, maka karena wajib harus dipenuhi. Besoknya nazar lagi, terus gitu sampai menjadi kebiasaan. كما أنه ينبغي أن يحافظ على قراءة القرآن بتدبر وفهم معانيه. قال أبو مدين شعيب أبو مدين لا يكون المريد مريد حتى يجد في القرآن كل ما يريد.
Begitu juga seorang murid harus membaca Quran dengan penuh penghayatan, menghayati makna-maknanya. Sayyidina Abi Madian, seorang wali besar, berkata, tidak akan menjadi seorang murid itu seorang murid sejati hingga ia mendapati apa yang ia inginkan ada di dalam Al-Quran. ينتبه من قراءة الغافلين يقرؤون القرآن قصده يبغى يجوده يبغى يحسن صوته يبغى الناس يسمعونه لكنه مش فاهم ايش يقرأ مش عارف ما الذي يقرأ ولا يحصل عنده تأثر ما يقرأ. أهم شيء الصوت الجميل التجويد لما يجي هذا المد كم مقدار المد كم ألفات 1 2 3 همه كله مع التجويد. التجويد لتحسين القراءة وليس لأخذ القلب من القراءة. Jangan seperti bacalah Quran seperti orang-orang yang dekat pada Allah. Jangan baca Quran seperti orang-orang yang tidak menuju Allah. Cuma yang penting baca Quran gimana caranya agar supaya enak bacaannya, tajwidnya bener, orang-orang yang denger seneng. Itu bacaan Quran bagi orang-orang yang lupa. Jangan seperti mereka, baca dengan penghayatan makna-maknanya. يمر على آية فيها ذكر العذاب فيتأثر ويحمل نفسه على التأثر. يمر على آية فيها ذكر الجنة فيفرح. ما هو عكسه كما هذا يقرأ آيات العذاب وآيات النار ما يبكي أبدا. آية فيها ذكر العذاب وذكر النار وذكر العقارب والحيات ما يبكي. لما جاء عند قوله تعالى ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المجلس يبكي. اعتزلوا النساء في المجلس. سمع واحد قال أنا ما يريد يعتزل. Jadi kalian kalau membaca Quran, kalau sudah sampai kepada ayat menerangkan tentang neraka, tentang kuburan, tentang ghadabullah, mestinya harus menangis, harus ngefek Quran di hati kalian, harus sedih juga. Kalau sudah disebutkan surga, mestinya kalian senang, merasa ridha Allah, qurbullah, pengampunan Allah. Kita senang membacanya. Jadi Quran itu ngefek. Jangan sampai ada cerita orang yaitu uzlah. Baca Qurannya pasti nangis. Akhirnya ada salah seorang yang nguntit. Ini apa kok bisa nangis? Penasaran. Ternyata yang dibaca adalah ayat tentang haid. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Nangis pada waktu itu. لا إله إلا الله فإن المطلوب من العلم العمل. Jadi yang paling penting dari ilmu itu adalah pengamalan. حقيقة العلم الذي ينفع أما العلم الذي لا ينفع لا يسمى علم. Jadi ilmu yang dikatakan ilmu itu adalah ilmu yang bermanfaat. Kalau enggak bermanfaat bukan ilmu namanya. والعالم الذي لا يعمل ما الفرق بينه وبين الجاهل؟ Seorang alim yang tidak mengamalkan ilmunya, apa sih bedanya ia dengan orang yang bodoh? الجاهل أفضل منه. Orang bodoh lebih baik dari dia. أما هو هذا العالم فالحجة قائمة عليه لأنه يعلم أن هذا واجب ما يعمله وهذا حرام ويعمله فالحجة آكدة عليه فقط. وإلا الجاهل أفضل منه ما عليه حجة لأنه مسكين ما درى. Seorang alim yang memiliki ilmu tapi tidak mengamalkannya itu akan mendapatkan murka dari Allah. Karena apa? Dia sudah tahu tapi tidak mengamalkan. Kalau orang bodoh, ya orang bodoh nggak tahu. Jadi nggak ada dosa apa-apa. فقالوا كل علم لا يعود عليك نفعه فالجهل أعوذ عليك منه. يعني إذا ما عاد عليك بالنفع فهو يعود عليك بالجهل. الجهل أعوذ عليك منه من العلم. أنت ازددت جهلا ولم تزدد علما. Jadi kalau ada orang memiliki ilmu tapi tidak mengamalkannya, maka orang itu lebih dekat terhadap kebodohan daripada pengetahuan. ثم التهجد هذه من ضروريات المريد. Dan tahajud ini adalah sebuah kewajiban, keharusan bagi seorang murid. ولو يسيرا. Walaupun sedikit sekali. يقوم من الليل نافلة لله. Bangun pada tengah malam, pada sepertiga malam karena Allah Subhanahu wa taala. يدعو الله ويتضرع. Berdoa kepada Allah dengan bersungguh-sungguh. ولهذا قالوا طالب علم ليس له قيام الليل فانفض يديك منه ماشي نفع منه هذا ما يقوم الليل حتى قليل ماشي نفع منه. Seorang yang mencari ilmu tapi tidak bangun malam, maka kalian jangan sekali mengharap kebaikan darinya. وليصدق في قيام الليل. يصدق في قيام الليل. Apabila betul-betul bangun pada malam hari من أجل الله. demi Allah Subhanahu wa taala. ما هو يريد الناس يشوفونه. Bukan agar dipuji sama orang lain. لا انتبه. Ma قم الليل وحدك.
maka bangun malamlah sendirian. ساعات بسيطة Waktu-waktu yang sangat sedikit sekali. تذكر الله فيها وتدعوه وارجع نام بعدين. Berzikirlah kepada Allah dan mohonlah kepada Allah. Kemudian kalau kamu capek tidur lagi nggak apa-apa. وهذا أفضل قالوا أن يقوم الإنسان من الليل ثم يعود ينام ثم يقوم مرة أخرى لصلاة الفجر فيكون أنشط. Ini lebih bermanfaat, yaitu lebih baik, yaitu tidur, kemudian bangun tengah malam, kemudian tidur lagi agar semangat pada saat sholat subuh. ولهذا قالوا ما عقدت ولاية لولي إلا في قيام الليل. Maka dari itu dikatakan sepangkat kewalian hanya akan diberikan bagi orang yang bangun malam. أما ما يقوم الليل ما هو ولي. Adapun orang yang tidak bangun pada malam hari, beribadah pada malam hari, ini bukanlah seorang wali. قيام الليل هذا الليل وقت الصفاء الرباني كما يقول سيدنا الإمام العيدروس العدني. Malam hari adalah waktu Shafa'ur Rabbani, yaitu waktu paling indah antara seorang hamba dengan Tuhannya. قالوا في ليلة من الليالي سيدنا الإمام العيدروس العدني قام الليل. Pada suatu malam Sayyidina Al-Aidrusil Adni bangun malam pada waktu itu. وكان يحب قيام الليل. Al-Imam Al-Adni suka qiyamul lail. قال لولا قيام الليل ما أحببت البقاء في الدنيا. Al-Imam Al-Adni berkata, andaikan tidak ada yang namanya qiyamul lail, saya tidak suka ada di dunia ini. وقال لو يعلم أهل الدنيا ما نحن فيه من حلاوة المناجاة لله في آخر الليل لجالدونا عليه ولو بالسيوف. Dan beliau berkata, andaikan orang-orang kaya dan para raja yang ada di dunia ini tahu kenikmatannya, ya kenikmatan yang aku rasakan pada saat qiyamul lail, mereka pasti akan iri dan akan membunuhku dengan pedang. وقال لو قيل لي أن الجنة لو قيل لي آخر الليل أن الجنة تحت باب بيتك قال لما خرجت لأنظر إليها لما أجد من حلاوة مناجاة ربي. Dan Imam Adni berkata, andaikan surga ada di depan pintu rumahku dan pada waktu itu aku sedang qiyamul lail, aku tidak akan keluar dari rumahku karena aku menemukan nikmat yang sangat besar pada saat qiyamul lail. في ليلة من الليالي وهو يناجي ربه شعر بحلاوة المناجاة ودخل في وجد مع الله. Pada suatu malam Al-Imam Adni sedang bermunajat kepada Allah pada saat malam hari, lalu tiba-tiba ia mendapatkan nikmat rasa dzauq yang sangat tinggi hingga ia wajid terhadap Allah Ta'ala. فسمع صياح الديك مؤذنا بطلوع الفجر. Kemudian ia mendengar suara ayam yang menandakan bahwa subuh sudah datang. فقال ديك اسكت ليتك أخرس لا تفرق بين ألفين بين من حصل بينهم ألفة. Ia berkata, wahai ayam, diamlah. Apa kamu enggak tahu sekarang ini aku lagi berasik masuk dengan Allah Subhanahu wa taala. قال ما شق علي شيء منذ 30 سنة إلا طلوع الفجر. Semenjak 30 tahun tidak ada suatu hal yang membuat Imam Adni sedih kecuali pada saat tulu'ul fajr, pada saat subuh. كثير من الناس يشق عليهم طلوع الفجر. Padahal kita ini kalau subuh itu yang membuat kita senang. لأنهم يبغوا ينامون أكثر. Karena agar mereka ini kalau sudah keluar fajar ini kita akan, oh ini mau tidur lagi nih, enak ini nanti. لكن هذا طلوع الفجر يشق عليه لأنه ينهي الليل. Adapun Imam Adni kenapa kok pada saat fajar keluar ia sedih? Karena pada saat itu ia lagi asik-asiknya sama Allah Subhanahu wa الله taala. يوفقنا وإياكم. Semoga kita mendapat ويصلحنا taufik وإياكم. dan membenarkan kita dengan Allah Subhanahu wa اجعلها taala. إن شاء الله جلسات عامرة بالأنوار في قلوبنا إن شاء الله. Jadikan jalsah yang penuh nur dan cahaya di dalam hati kita. يرزقنا الصدق فيما نقول وما نفعل. Dan memberikan kita kesungguhan di dalam apa-apa yang kita bicarakan dan apa-apa yang kita kerjakan. آمين يا رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. تفضل عنده شيء. Ada pertanyaan? نعم. لأن علمه سيغير حاله في المستقبل. نعم. يعني كيف نفرق هذا كلام السهروردي عليه رحمة الله يتعلق بمن هو يتعامل مع العالم.
لا بالعالم نفسه. العالم نفسه ينبغي أن يحرص على العمل بالعلم، فإن لم يعمل فهو يضر نفسه. لكن غيره من الناس ينبغي أن يحترموا العالم حتى لو ما عمل، لأنه عنده علم. فهناك فرق بين نظر الناس إلى العالم وبين تعامل العالم هو مع نفسه. العالم مع نفسه لابد أن يتعامل بما يقربه إلى الله وأن يعمل بعلمه، هذا واجب عليه. لكن الناس واجب عليهم يحترمون العالم، عمل وإلا لم يعمل، لأنه حامل علم النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فهو مثل الشمعة تضيء لغيرها وتحرق نفسها. نجي نقول للشمعة ما دام مش تحرقين نفسك ما نريد الضوء حقش هذا، خلاص نحن نحتاج إلى الضوء، إن حرقت نفسها نحن نستفيد من الضوء. فأنت تستفيد من العالم حتى لو كان غير عامل، هو الذي يضر نفسه. لكن أنت يجب احترام العالم. هذا عالم لا يعمل، أيوة أنت إيش دخلك بعمله؟ هو بينه وبين ربه، أنت احترم لأنه يحمل شريعة النبي محمد. وأيضا من باب حسن الظن أن نحسن الظن بهذا العالم أنه سيأتي عليه وقت ما دام عنده هذا العلم، هو حامل هذا العلم، فإن علمه لا بد في يوم من الأيام أن يرده إلى الطريق الصواب. Jadi beda halnya kita harus tahu posisi. Kita harus tahu posisi dan menempatkan diri. Misalnya ada orang alim, misalnya Allah Ta'ala mentakdirkan kita ini sebagai orang alim. Misalnya ya amin, Allahumma amin. Nah, tapi kita harus melihat pada diri kita ini dengan penuh aib. Berusaha memperbaiki diri, berusaha mengamalkan ilmu kita, berusaha berusaha mendekat pada Allah Subhanahu wa taala, memenuhi kekurangan kita. Nah, misalnya kita melihat orang alim, ini bukan berbicara tentang orang alim, tapi berbicara bagaimana cara melihat orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Paham? Bagaimana cara kita melihat ada orang alim tapi tidak mengamalkan ilmunya? Maka kita tetap husnudzon. Husnudzon bahwa suatu saat mungkin Allah akan merubah dia dengan ilmunya. Atau Allah Subhanahu wa taala atau kita melihat bahwa dia membawa syariat Allah, membawa ilmu yang diwariskan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tetap husnudzon kita ini. Nah, kalau kepada diri kita sendiri enggak boleh dong husnudzon. Kalau sama orang lain harus husnudzon, masih gitu. تفضل. Ada pertanyaan lagi? Ya Tore. الفرق بين الكبر والرياء، الكبر هو أن يرى نفسه أفضل من غيره وأن يحتقر غيره. Sombong, yang dimaksud sombong adalah melihat dirinya itu lebih istimewa dari orang lain, lebih baik dari orang lain. والرياء أن يعمل من أجل الناس، قد ما يتكبر عليهم، ما يرى نفسه أفضل منهم، لكن يعمل من أجل يريد الناس أنه عمل، يريد الناس يشوفونه أنه عمل، ليس من أجل الله، من أجل الناس. Adapun riya adalah mengerjakan pekerjaan agar ia lebih orang lain. وفي شيء هناك أدق من الرياء وهو العجب، أن يعمل لوحده ما حد يراه، لكن يفرح بعمله ويرى نفسه أنه عمل شيء كبير، هذا أدق وأدق، ما عنده أحد، لا أحد رآه ولا تكبر على أحد، لكنه يعجب بعمله ويرى أن عمله هذا عند الله شيء كبير، هذا عجب يحبط العمل كذلك. Dan ada yang lebih halus daripada riya dan lebih berbahaya, itu namanya ujub. Ujub ini mengerjakan pekerjaan tidak agar dianggap orang lain, tidak ingin dipuji orang lain, tapi ia merasa puas terhadap pekerjaannya. Merasa bangga dengan pekerjaannya ini juga bisa meruntuhkan terhadap amal ibadah kita. Merasa bahwa dirinya memiliki kekuatan, bahwa diri ini bahaya juga ini. هناك أشخاص متكبرين يرى نفسه أنه أفضل من غيره ويحتقر الناس. فأمثال هؤلاء الذين يتعاملون مع الناس مثل هذا الأسلوب يجوز أن نتكبر عليهم، بمعنى أن نريه أننا أفضل منه. لماذا؟ حتى يرتدع عن كبره، هو مغرور يرى الناس كلهم أقل منه وهو أفضل منه، فهذا لابد نريه أنه هو الصغير وأننا أفضل منه. ما هو بقصد نتكبر عليه، لا، لكن القصد أن نرد عن كبره. هذه صدقة. نحن الآن تصدقنا عليه أن علمناه وأن ربيناه وأن ردناه من كبره، هذه صدقة. Jadi kalau kita melihat orang, jadi ada pertanyaan gini, kan semua takabur itu kan mazmum, tercela. Sekarang kok ada takabur sedekah
yaitu at-takabbur alal mutakabbir sodakoh, itu ada hadis. Sombong terhadap orang yang sombong itu dikatakan sodakoh. Ya, itu terjadi pada saat kita melihat ada orang sombong banget dan menganggap dirinya lebih baik dari orang lain. Maka apabila kita sombong terhadapnya dengan niat menjatuhkan sifat sombong yang ada di hatinya, sehingga dia nanti itu merasa dia itu hina, itu dikatakan sodakoh. Itu kita mendapatkan pahala di situ. والسيد الحبيب كيف نوفق بين الأمرين أن الإسلام يحث على الزهد وأن الدنيا سجن المؤمن وهناك الحث على عمارة الدنيا سيدي على العمارة استعمار واستعمركم فيها على عمارة الدنيا وعلى أن الإنسان خليفة الله في الأرض. هذا ذكرناه في الدرس الماضي أنه ليس المراد بالزهد من الدنيا خرابها، نعمرها لكن لا نجعلها في قلوبنا، يعني لا تكون القلوب متعلقة بها. أما أن نترك الدنيا ما يعمرها. واحد بنى بيت قالوا هذا محب للدنيا، عجيب، يبيت في الشارع. اشترى له ثياب يلبسها قالوا محب الدنيا، يخرج عريان بلا ثياب. هذا ايش دخلوا بالدنيا؟ الدنيا هي كما عرفها بعض العارفين كل ما أشغلك عن الله فهو من الدنيا. Jadi yang dimaksud cinta dunia itu apa? Kita dibahas cinta dunia, cinta dunia. Cinta dunia itu bukan mencegah kita memiliki dunia. Cinta dunia itu adalah dunia memiliki kita, bukan kita memiliki dunia. Adapun orang yang punya rumah, masa enggak boleh orang punya rumah? Nanti dikatakan cinta dunia, orang punya rumah cinta dunia. Terus mau tidur di jalan. Misalnya, oh kamu pakai baju kamu cinta dunia, mau keluar telanjang. Jadi yang dikatakan cinta dunia, apa sih dunia itu? Adalah sesuatu yang mengganggu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. وأيضا لا يكون قلبه متعلق بها تعلق المنشغل عن الله بحيث أنه لو زالت كلها ما تحركت في شعره، هذا شيء من الله وذهب إلى الله. هذا معنى الزهد في الدنيا. معنى الزهد في الدنيا خروجها من القلب. لهذا كان من دعاء كثير من الصالحين وورد في ذلك الأخبار أن يقول عن الإنسان اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. Jadi yang dimaksud cinta dunia itu adalah segala perhatiannya itu tertuju kepada dunia hingga melupakan terhadap maksud yang utama, yaitu beribadah kepada Allah. Maka dari itu para aulia banyak berdoa, ya Allah jadikan dunia ini ada di tangan kita, tapi jangan ada di dalam hati kita. تفضل. خلاص kan. Yuk. يلا نختم به. Bahwasanya Qiyamul Lail itu wajib kepada seorang murid. Iya. Nah yang ditanyakan bagaimana cara-cara yang kita lakukan supaya terus Qiyamul Lail. Saya juga ingin nanyain. At-talib yas'al yani kaifa hal indakum kaifiyah ala shanwadhib ala qiyamil lail yani. قالوا من قرأ العشر الأواخر من سورة الكهف تعينه على قيام الليل. قراءة العشر الآيات الأخيرة من سورة الكهف مجربة للإعانة على القيام الليل. لكن شوف أهم من كل ذلك أن يكون قلبك متعلق يريد يقوم الليل. عندك تليفون اضبط المنبه، كما يوم تضبط المنبه لو كان عندك سفر ما تفوتك الطائرة اضبط المنبه. إن قال لك قلب متعلق ستقوم الليل. وبعدين بالاعتياد. Yaqra'uha mata ya Habib, Ashrul Awal. Jadi sebelum tidur, di antara cara agar kita qiyamul lail itu sebelum tidur kita membaca Ashrul Awakhir 10 ayat terakhir di surat العشر الأواخر الآيتين الأخيرة. العشر الأواخر هذا لا تعصم من الدجال. الآيتين الأخيرة من سورة الكهف. 2 ayat terakhir di surat Kahfi. 2 ayat terakhir dibaca sebelum kalian tidur. Tapi yang paling penting dari itu pangatero, keinginan. Kalau memang betul-betul pengen qiyamul lail, biasanya oleh Allah dipermudah. Misalnya sampean pengen pergi pada ada jadwal akan naik pesawat. Takut ketinggalan pesawat, maka pasti sampean kan ojek buat jadwal buat pengingat Nah, buat kayak gitu juga di HP-nya nanti buat alarm kayak gitu. وزاد بعضهم أنه يقول
بعد أن يقرأ هذه الآيتين يقول توكلوا يا خدام هذه الآيات بإيقاظ الساعة كذا وكذا أو قبل الفجر بكذا فإن الملائكة يوقظونه إن شاء الله لكن لا يفزع. Dan ada sebagian pendapat ulama mengatakan setelah membaca ayat ini dan bilang, wahai khodim dari ayat ini, bangunkanlah aku pada jam sekian-sekian. Tapi bilangnya secara halus, jangan sampai disentak deh. والله أعلم. فاتحة ما جعلنا وإياكم متحابين في متعارفين فيه فقنها في الدين علمنا واجعلنا صادقين مخلصين يسلك بنا في سبيل أهل الإرادة واجعلنا من أهل السعادة ويبعد عنا كل معادة تبعدنا عن الله وعن رسوله واجعلنا وإياكم متحابين فيه من أهل الفضل والخير على دين كنا صالح جامع خردنا آخر بسل الفاتحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. فاتحة. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة توسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سليم بالمصطفى الرسول نهضى بكل سليم بالمصطفى الرسول نهضى بكل سليم صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب وآله والصحب عداد طش السحب والحمد لله في البدء والتنهي والحمد لله في البدء والتنهي. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول Jangan lupa like and subscribe video kami.